Verde naman kasi. Ha? Kaya ingat-ingat sa baha, mga kababayan, dahil hashtag panatag ang may alam. Maging panatag, Pilipinas. Garantisadong solusyon at aksyon ang handog sa iyo ng Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Sundin lang ang mga sumusunod para makakuha ng appointment. Para sa wala pang eGov PH app account, panoorin ang video para malaman kung paano gumawa ng account. Kung meron ng account sa eGov PH app, mag-log in dito. Saka hanapin ang online registration tab para sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Pindutin ito para makita ang available na government services. Piliin ang serbisyo na iyong kailangan mula sa listahan. I-upload ang requirements ng serbisyong kailangan mo. Pumili ng petsa at oras kung kailan nais pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. I-submit na ang iyong application at bigyan ng pagkakataon na ma-review ang iyong isinumiteng requirements. Hintayin ang QR code para sa kumpirmasyon ng iyong schedule. Makakatanggap ka ng text message para malaman kung naaprubahan ito. Sakaling hindi ito maaprubahan, makakatanggap ka rin ng text message para ipaalam ang kulang na requirements, saka subukang mag-register ulit. Kung nakatanggap na ng kumpirmasyon, maaari nang pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center sa napiling schedule, dala ang QR code at ang mga isinumiteng requirements. Huwag kalimutang dumating sa itinakdang araw at oras ng iyong appointment. Pinapaalala rin na siguruhing may kumpirmadong schedule bago pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center para maiwasang magpabalik-balik. Simple at user-friendly ang pagpapa-appointment dito. Kaya huwag nang mangamba dahil sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center, tulong ay abot-kamay na. Dahil sa sunod-sunod na balita ng mga lindol sa bansa, madalas naririnig natin ang mga terminong magnitude at intensity. Pero ano nga ba ang pagkakaiba ng dalawa? Ang magnitude ay ang sukat ng enerhiya ng lindol. Sinusukat ito gamit ang mga instrumentong seismograph. Samantala, ang intensity naman ay ang sukatan ng epekto ng lindol. Kung gaano kalakas ang naranasang pagyanig at pinsalang dulot nito sa mga tao at estruktura. Magkaibang datos, pero parehong mahalaga. Katuwang ang Radyo Pilipinas, dapat alerto publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan. Oras naton, may-ada na kita 6 minutos sa nakalabay han alas 3 sa kulop. Padayon an iyo pagpinamati ha DYES Radyo Pilipinas sa Borongan. Nasulod kita yana hiton programa nga Break Time. Kaupod hi Ate Daisy Lalosa Belizar. O, hanggang 6 o'clock na kita yana nga gab-i. So, kumusta kita ngatanan? Kumusta iton aton weekend? Kumusta iton aton Sabado nga adlaw? January 3rd, 2026. Ikatulo pa la ka adlaw hiton tuig 2026. Pero adi, ano, mauran man kita. Pero kanina han aga, diri man gud, di ba? Yana la han tikaurudto, pagkatapos yana na daman nga kulop. Yun, tapos mahangin. Upod ba kita hiton nangaamihan? So, malipayon nga pagkaharampang, ano, para yana nga Sabado nga adlaw. Pira na la, duha na la ka adlaw iton iyo bakasyon, ha? Para haton aton nga long vacation. Nagkamay-ada hin long Christmas break. Labi na an aton dida mga estudyante, magandang afternoon. Ngan bisan pa adton aton permanente nga kaatbang hiton Radyo Pilipinas Borongan, ngan dinhi daman hiton programa nga Break Time. So, it's Saturday, ano, kasi hi Ate Daisy iton iyo ka-partner. Iton iyo kaupod, ano man iton iyo yana ginhihilangkagan. Sige, ano iton iyo snack, ano iton iyo merienda? Yana nga Sabado nga adlaw. Diri pa ba nauubos adton ribas tikang han Pasko? Ngada han pagtapo han bag-o nga tuig. Bangin may-ada pa dida mga ginpipinan-ubos pa, no? Kuno, ate, bis pa sa kasimana pa. An iba naman, ako, nagkulang pa. Aton importante balitaw, ano? Iyo, nakag-celebrate kita han Pasko. Ngan sugad naman hadton New Year, kaupod adton aton loved ones, an aton pamilya, an aton mga kasangkayan. Kay hinimo man daman ini nga Christmas break. Hinimo liwat nga mga family reunion, di ba? Batch reunion pa ngani dida, no? So, yun, yana hiton aton Miyerkules nga adlaw. Ay, Sabado nga adlaw. Ano ba yung Miyerkules? Oo. Sabado gad kita, Sabado kuno, ate. Asya ngani nga na-remind ka pala. Duha na la ka adlaw, tapos kulang na pa gud it kanan yana nga adlaw. Usa na la iton bug-os para iton mga nagbabakasyon. And then you will be back to reality. Uy, nasulog pa daman didi. Ay, diri gad man. Itak na la pinamamatian iton buhos ba hiton uran. Sige, siring ko, magkakaharampang kita, ha? Ngada na hiton ka alas 6. Iya na naman nga kulop. Welcome didi ha amon, iton magsi-share kun ano iton ira merienda yana nga oras. Iton marasa yana, no? May-ada sabaw kasi mataghom iton aton panahon. Hala, speaking of panahon, kalawit ta daw la anay. Kalawit ta iton DOST PAGASA kay ano nga gin-iinuran man kita. Ala, aton ira forecast kanan kanina han aga kasi iton masunod nga forecast yana pa man nga niyan pa man hiton kanan alas 5. Pero an kanina han kanan aga, effective pa man iton hiya ngada hiton ka, unina hiton alas 5. So, an ira kanan 24-hour public weather forecast nasiring man. Shear line, nakakaapekto hiton Palawan ngan Visayas. Asus, asiya gad nga mauran kita. Aadi iton nga shear line. Iton pagtapo ini, ano, iton gintatapuan ini hiton mataghom nga hangin, nga hiton mapaso naman nga hangin daman, tikang hiton easterlies, tikang hiton amihan. Nagdadara iton hiyan mga pag-uran, shear line kon tawagon, ano. So, kaya pala, mauran kita, no? May-ada kita shear line, upod na ngadto naman ha Palawan nga area. Bug-os nga Visayas ngan Palawan. Ay, so yadi, yadi, okay. So, no wonder, kasi kakulop nga adlaw, kuan pa man la adto nakakaapekto ha aton easterlies. Nga may dala madampog, ano, nga kalangitan. Yana, andyan yung shear line. Tapos dito naman ha Luzon, northeast monsoon, iton ngani nga amihan. Pero inaabat baya naton, ano, iton nga mataghom nga panahon. And then, yung easterlies naman, iya adto ha Mindanao. Aha, so aanhi dapit iton Visayas. Iton nga shear line. So, dara naman hini, ano naman iton kondisyon hiton aton panahon. Dinhi ha bug-os nga Kabisayaan, upod iton bug-os nga region, upod iton Eastern Samar, upod kita dinhi ha syudad hiton Borongan, ano? Magigin madampog o madampog iton aton kalangitan at sarang iton mga pag-uran, pwede ngani pati mga thunderstorm o ini nga pagdalugdog dara hiton shear line. And take note, mga kasangkayan, ano, posible iton baha, di ngani landslide kon tumigda hiton nga makusog nga mga pag-uran. So, maupay la daman ito namamati. Pero basta sumiring talaga, no, nga shear line, mauran. Samtang, sige daw, didto ha Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Aurora, Quezon City, the rest of Mimaropa, ngan sugad man nabibilin nga parte hiton Bicol Region, in madampog gihap iton ira kalangitan, may-ada mga pag-uran, dara naman hit amihan, northeast monsoon. Possible gihapon ha ira iton flash floods o landslide. Metro Manila. Maupay iton iyo panahon, mga taga Metro Manila. Oo, dara kay amihan la. Iton nakakaapekto, ano, Metro Manila and the rest of Luzon. Iton Mindanao naman, easterlies kasi hira, madampog naman iton ira kalangitan at sarang iton mga pag-uran, may-ada liwat mga thunderstorm. Posible naman iton pagbaha, landslide. So, iton diri la nanganganib iton baha, Metro Manila and the rest of Luzon. Pero kakulop may-ada man nira hadto baha, ano? An tigda la nga mga pag-uran. Didi naman hiton aton naman kadagatan, uy. Aadi, mabalod. Ngada hin gibaluri iton aton kadagatan dinhi dapit ha aton, ano, Visayas. Tapos pati it kanan Northern Luzon, eastern section hiton Central Luzon, Southern Luzon, ngan hin Visayas. Makusog nga gale. Strong to gale. Tikang ha norte-este, ano? So, iton kadagatan naton, mabalod ngada hin gibaluri. Ha, ano man kuno ini, ate? Iton gibaluri, pira ba ka metro nga balod? Labi na para hito, baa, diri paborable, ha, para hiton aton mga biyahero ha dagat. Labi na para hiton aton mga purupangisda. Nasiring, iton balod, 2.8 meters ngada hin 5 meters. Baa, sobra man ini hin usa ka andana hin balay. Haros magduha, no? Tapos, iton nabibilin naman nga parte hiton Luzon ngan Visayas, 2.1 ngada hin 4 meters. Mataas la gihapon. Didto naman ha Mindanao, ngada la lugod hira hin ka 2.5. So, asya da man ini iton rason nga kon kay ano, yana nga, di pa la maiha. Di pa la maiha adton Philippine Coast Guard. Amo in nag-issue hira hin temporary suspension na adi, ha. Bawal anay iton pagbiyahe. Bawal iton panagat didi hiton eastern section hit Eastern Samar. Hain kuno ini, ate? May-ada iginpagawas yana nga kuan na abiso tikang hiton Coast Guard Eastern Samar District, ano? Coast Guard District Eastern Samar. Ngan ano ini, adi, ha, para naman naton maklaro. Right, nasiring, ano, ginsuspender temporaryo hiton Philippine Coast Guard iton ngatanan nga biyahe ha dagat ha pira nga bungto hiton Eastern Samar tungod hiton maraot nga kahimtang hiton panahon. Mabalod nga kadagatan, dara hiton gale warning number 5 nga iginpagawas hiton PAGASA kanina han alas 5 han agahon. So, epektibo yana nga adlaw, Enero 3, 2026. So, temporaryo nga pag-undang hiton mga biyahe hiton ngatanan nga klase hiton sarakyan ha dagat ha eastern coast hiton Eastern Samar. Hain iton eastern coast hiton Eastern Samar? Didi hiton este nga parte. Adi, sakop hini nga suspension iton mga ruta nga pabalik-balik ha mga bungto hiton Arteche, San Policarpo, Oras ngan hin Dolores. Bawal adton pagbiyahe ha kadagatan dida ha iyo. May-ada gad hiton pira ka tonnage, 250 tonnage and below. Ta kay asya man la iton it aton ngani mga sasakyan nga pinakagudti. Ano nga diton 250 tonnage, bawal anay iton pagbiyahe dida hiton mga kadagatan ha, yun, Arteche, San Policarpo, Oras ngan Dolores. Pero dinhi da man ha aton, sigurado nga mabalod-balod da man talaga, no? So, sigon hiton Coast Guard, ini in dara hiton makusog nga hangin ngan balod nga dara hiton amihan o di ngani northeast monsoon. Oo, kay bisan ngani kita na, naabat kamo nga mahangin-hangin talaga, bisan dida hiton aton mga natad, ano, dida hiton aton mga libong, may-ada mga paghangin. Kanan amihan iton hiya, no? Pero iton iya epekto, didi naman hiton dagat, ano, taas nga mga balod. So, ini nga pitad, insubay ini hiton kanan headquarters hiton Philippine Coast Guard Memorandum Circular Number 02-23, o adton giya ha pagbiyahe hiton mga sasakyan ha dagat kon may-ada maraot nga panahon. So, kasumpay hini, ginaaghat hiton aton mga awtoridad, Philippine Coast Guard, iton mga operator hiton mga sasakyan pandagat nga magin mahirot, ano, ngan unahon anay iton kaligtasan. Asya iton dapat nga i-consider, ano, ngan may-ada liwat mga sasakyan, ano, kon gusto nira sumalipod, karuyag nira sumalipod dinhi ha aton dapit, o iton ngani nga mag-take shelter, kaulangan da man nira mag-request ngada hiton Philippine Coast Guard. Tapos dapat waray bitbit nga bisan ano nga karga o biyahero iton nga sasakyan. Karuyag sidngon waray matawo didto, ano, magkakalugsong. So, magpapadayon iton normal nga operasyon hiton dagat kon mag-upay na iton panahon kay magpapagawas man hin panibag-o nga abiso iton Philippine Coast Guard. So, asya ngay-an ini iton aton kahimtang. Siguro nano-notice niyo, ano, para hiton aton dida mga kasangkayan nga adi hiton mga kabaybayunan, adi hiton mga coastal communities. Matag-om iton aton panahon, mauran-uran, mabalod naman didi hiton kadagatan. So, an aton oras, may-ada na kita 19 minutos an nakalabay han alas 3 ha kulop. So, Happy New Year la gihapon ha aton ngatanan kasi January 3 pa man la. New Year na New Year la gihapon. And dara kay New Year, aadi liwat iton bag-o nga update tikang hiton PHO Eastern Samar, may-ada naman ini sumpay hiton firework-related injury. Adton ira daily monitoring. So ngada yana nga adlaw tikang ini hadton December 21st, ngada naman yana nga January 3, 2026. Oo. Nagsala pa didi hira, ano. May ara la gihapon hiton nga 2025. So, may-ada na kita unom nga mga kaso. Usa dinhi ha syudad hiton Borongan, usa ha Can-avid, aton iton na-report, usa naman didto ha Guiuan, usa Llorente, usa Salcedo, ngan usa nga didto naman ha San Policarpo. Upat an passive, karuyag hisidngon diri hira an dinagkot, pero nabiktima hira hin pabuto o paputok, ngan duha naman adton active nga naggamit. Oo. So, causes han mga firecracker injury, kwitis, piccolo. Aadi na sulog didi hiton uran, didi ha syudad hiton Borongan. Kumusta man dida hiton iyo? Baa, pamati ko nanmamarahuway yana iton mga people. Ano, labot la nga Sabado nga adlaw, iton ba nga giupihi da man yana ikirugtol kay mauran iton aton panahon, mataghom. Yan. Ngan aadi, nasulog na pa daman. Ano, nasulog na pa daman iton nga uran. Pero yun, ano, tagam na la kita, dara kay. Oy, adi Ate Maurita Valera is saying, "Happy break time, Happy New Year, Ate Daisy." Oo, maupay nga Pasko la gihapon, Ate Maurita Valera. Sige, an para ngay-an didi hiton aton mga kasangkayan nga masyado hin ka-busy, pero karuyag la gihapon mahibatian iton radyo, no? Iton iyo mga cellphone, pwede nan iyo mahimo nga radyo, no? Nga mabati kamo hiton mga programa tikang dida hiton alas 4 hiton agahon, ngada hiton ka alas 7 hiton gab-i. Basta la mag-download kamo, may-ada application nga iyo kailangan i-download para niyo mahibaroan. For example, yana nga oras, ano daw la iton programa? Magtutunog talaga iton iyo cellphone. Magigin radyo iton iyo cellphone. Ano? I-download la iton application nga PBS receiver. PBS receiver. So, bisan pa adton mga aadto hiton kahigrayuan, kaya na naton maabot, ano? Kun an han una an aton radyo, dinhi la kita maabot, ano, hiton hirani, naabot la hadton aton signal hiton radyo, didi hiton aton naman tower, ha pagkayana pinaagi hiton iyo mga cellphone. Hi, hiton aton ka-break time yana, Josa Usina Upada is watching. Thank you for joining. An hin-o duman adto nga nagpalupad hin heart, maupay nga kulop. Mauran man kita. Ay, so iton marasa talaga yana kaunon, ano? Ati kuno di pa ngani kita linuluyakan, tikang han New Year, tikang pa han Pasko. Ngani may-ada na mga nagtitikang-tikang hiton pagdyeta. Ano, dara kay, aminin, nadugangan adton timbang han yana nga bakasyon. Tapos, adi adton diri naman maupay nga aktibidad. Ano, kadamo hadton mga disgrasya ha kakalsadahan nga nahitabo dida han panahon han Kapaskuhan. Basar hiton datos hiton Department of Health, tikang han December 21, ngada hadton kakulop nga adlaw, January 2nd, inabot hin 1,113 nga kaso hin mga disgrasya kakalsadahan. dida naman hini mga sobra, haros 50 porsyento hin dadabihan hin mga kabataan nga nag-iedad 15 anyos ngada hiton 29 anyos. Oy, adi, ma'am, kuno isda. Mahal dayak yana adi iton isda, Jade. Kasi maraot iton panahon. Tapos, adi, aton mga nagkra-crash daman, ano, didi ha kakalsadahan, adi. Kay inin simalat didi hi Jade nga nag-message sa aton. 965. Adton waray gamit hiton mga safety accessories, sugad hiton helmet ngan hin seatbelt, asya nga mga nagkahihibang hira hin disgrasya kakalsadahan. Damo, ano, 965. Waray mga safety accessories. So, may ngani nga safety accessories, amo ini adton helmet, seatbelt. Hi, Arlene, Arlene. Ba, hiya ini adton maduruto para la magkamay-ada hin pagharampangan aton iya pamilya. Hello, Ate Daisy, break time. Mauran nga kulop. Sige, ano didi aton iya merienda, Arlene? May-ada pa baribas, tikang han kanan Pasko, New Year. Nasulog pa daman iton uran. So, sumiring pa daman ngani nga shear line, asya ini aton maiha nga mga uran. No? Diri sugad kon localized thunderstorms nga nakusog iton uran, pero diri daman nag-iiha gud, ano? So, Arlene, Arlene, thank you for joining. And Ate Morita, ano dida iton imo yana merienda? Hala, kulaw pa kita, no? Didi naman hit mga report tikang hit Philippine National Police, sitwasyon hiton bug-os nga kuan, sitwasyon hiton bug-os nga region. Ha Capoocan, Leyte, may-ada daman didto vehicular accident yana nga adlaw. Single nga motor. Nalait dinhi dapit ha aton. Adi mga vehicular accident, Babatngon, Leyte. Ay, grabe nga Babatngon, Leyte. Ano, nagkahibang talaga ini aton nakada hadton motor. Tapos may-ada kita kinita kakulop nga adlaw, suicide incident. Mala, kulawan ta iton mga kuan, vehicular, ha Calbayog gihapon. Imagine, kadamo mga disgrasya kakalsadahan. Oo, asya na iton mga nangunguna yana. Vehicular didto daman ha Naval, Biliran. O, di alarm and scandal lugod kakulop nga adlaw. Hala, didi basar hiton aton nakuha nga impormasyon. May-ada nakakasamok, nagriribok. Didto naman ha bungto hiton Arteche, Barangay Concepcion, Arteche. Ano, may-ada gin-report ngadton mga kapulisan ha Arteche kay baa daw iton ba nga nakakadisturbo na dida hadton barangay kay nagpipinabuto hin buga. Kuan pa daman hiya, tigurang na 23 anyos, ano? Nagigin kawsa naman hadton pagkahadlok dida hadton mga taga-barangay. Ano, so ginkadto ini hadton mga kapulisan ngan ha ira pag-abot ngadto ha Barangay Concepcion, nakadto adton suspetsado kay nakatagay. Ano, nagdidinara-dara hini nga improvised nga firearm, ini nga buga, samtang sige adton pagkinuruo. Ano, kay dara nga nakatagay. Ano, so adton mga pulis in diretso nag-aresto hini nga suspetsado. So, aada ini yana hiton aton mga awtoridad ha Arteche MPS. So, Para naton aram ano iton sitwasyon hiton bug-os nga region. Ay, ngadi kita, ngadi kita, no? Dara kay New Year, ano iton mga katugunanan hiton aton naman mga otoridad, adi iton Department of Health nagsusuhestyon, ano, hin 12 nga healthy habits yana nga tuig 2026. Iton nga klase ba hin aton mga angay buhaton, ano, para magpabilin nga mahimsog iton aton panlawas. Adi, uy, kakuan man hini. Makuri man ini naton masunod. Ala, magkuri masunod. Sige, sige, susundon ko ini, ikakadi ko. Kun habaga, kukuhaan ko ini iton photo. Iton picture, adi, 12 healthy habits yana nga 2026. Una, dida hiton, yana nga bulan hiton Enero, nasiring iton Department of Health. Mas maupay kuno mag-exercise kita, bisan la 30 minutos. Ngada hin usa ka oras nga ehersisyo kada adlaw. Asya ini iton iginrerekomendar. Ta kay di ba hi kita ngan gibibisihi kita, waray naman hini naton panahon hiton pag-exercise. Pero asya ini iton iginsasagda hiton aton mga health experts. Ano? Kailangan naton iton exercise 30 minutes to 1 hour. Kay nasiring ngani an akon umankon kay para ginuti kasi hiya, ano, 8,000 steps kada adlaw an iya binuhat para maibanan adton iya timbang. So, siring ko, pwede na ba iton tikang dida istasyon, baktas ngadto ha balay, isus halipot pa kuno iton ante. Kinahanglan libot kuno iton Borongan. 8,000 steps. Pero balitaw, adi, ehersisyo nga 30 minutes to 1 hour kada adlaw, iton rekomendasyon hiton Department of Health. Sige, try kita. Tapos, didi naman, ikaduha, Pinggang Pinoy. Iton aton hihimuon nga kuan ba, giya hiton aton naman pagkaon. Karuyag sidngon, katunga hiton aton pinggan. Ngahin dapat iton pinggan, diri da man it nga gidadagko nga pinggan, ngan diri da man gidadamo iton luto, ano. Katunga hiton aton, didi hiton Pinggan Pinoy, katunga hiton pinggan, dapat aada iton prutas nga hin-utan. Ano, glow food. And then, 1/4 dida hiton Pinggan Pinoy, aada iton protein, ngan iton 1/4 naman asya iton carbohydrate, ano? Luto. Ta kay iton natatabo man ini, ano, danay 3/4 hiton aton pinggan. Asya iton carbohydrates. Pagkatapos iton 1/4, asya la iton gintitirig-ob na protein, pananglitan, isda, di ngani karne, tapos may utan, may prutas. 1/4 na la dida hiton aton pinggan. Diri kuno it asya. Kinahanglan katunga hiton aton pinggan, amo in prutas nga hin-utanon, 1/4 dida hiton aton pinggan, aada iton protein, pwede isda, pwede karne. Tapos, 1/4 la dida. Amo in, yun, protein. Tapos, adi, didi naman hiton Marso, magpabakuna. Magpabakuna kanan pneumonia, kanan flu, kanan tiplas, kanan tetano, cervical cancer, pwede makakontra, pwede makontra hiton bakuna, ano? Iton mga sakit nga pneumonia, iton flu, iton tiplas, tetano, cervical cancer. Tapos, didi hiton kanan Abril, kailangan kuno annual check-up. Pero pwede gad iton naton tikangan ini nga tanan, no? Kailangan himuon ini, may-ada naton sakit o wara, iton annual check-up. And then, meditation, 15 to 20 minutes kada adlaw. Nakakabulig naman ini para matanggal iton stress. Ngan adi, helmet. Pagsul-ot hiton helmet, para hiton aton mga motorista, ano, kadak-an hiton disgrasya didi hiton kalsada, in dara hin mga nakamotor nga waray helmet. Tapos, adi naman, an importante naman ini, ano, iton pagtagakalinisan. iton 20 seconds, ano, 20 seconds nga paghunaw hiton aton kamot. Epektibo ini kontra hiton sakit. Hi ako, nakagawian ko na in. Pag-abot ko ngadto ha balay, bisan didi ha opisina, no, kahuman ko didi mag-duty, naghuhunaw, diya naga-alcohol. Pero mas maupay iton tubig la gihap, ano. Hi ako, tikang ngani ak dinhi ha gawas, pag-abot ko didto ha balay, diretso it hiya panhunaw, ano, tapos diri diretso ka mahigda, magliliwang ka iton imo bado kon higda ka. Ano? So, 20 seconds, kuno diri nga iton nga paghunaw nga ginhuhulos mo la iton imo kamot, ano? Di ngani tala la nga paghulos, tapos yun, dapat may-ada man sabon, syempre. Ano, 20 seconds. Basta naghuhunaw kita, diri nga pag-comply la nga hulos, tapos human na kay naghunaw ka na, diri, ano, 20 seconds, magamit kita hin sabon. And then, ay kuno hiton nga tagay. May-ada epekto ngada hiton lawas iton pag-inom hiton makahurubog nga irinmon. Bisan pa kuno gutiay la nga irinmon. Ano? Tapos sa adi naman, bahin naman hiton safe sex. Kanan katigurangan. Kanan hiton mga sexually active. Ano, magin-abri hiton iristorya bahin hiton edukasyon pagtaga safe sex. Kinahanglan pakusgon. And then, iton 8 hours nga katurog, 8 ka oras nga pagkaturog, dapat asya ini iton aton buhaton. Permanente man ini binabati naton, ano? Kaya iton ba nga maaram kita pero diri naton binubuhat, ano? Di ngani maaram kita pero diri naton nabubuhat daman. Dari iton ka-busy daman. Adi, iton sigarilyo ngan hiton vape, parehas la iton hira nga mga nakakahilo hiton aton lawas, ano? Parehas iton hira hilo hiton aton lawas. Kay nasiring, di na ak magsisigarilyo, vape na lang. Parehas la kuno iton it ira epekto. Ngan adi, aton importante, disiplina. Disiplina hiton aton lawas. Dapat personal ini nga desisyon. Ano, diri tikang hiton iba nga tawo. Hi ikaw iton magde-decide. Yun, asya ini aton mga importante nga tips nga iginhatag ha aton tikang hit Department of Health. Sakto la, no, kasi nagtitikang pala kita hiton bag-o nga tuig. Aadi daman, ano-ano pa iton mga giniiristoryahan niya na. Ini ngani nga mga e-bike. Didto ha Metro Manila, no, bawal na didto iton mga highway. Tapos may-ada pa daman pitad iton LTO nga ipatuman ini hiton bug-os nga Pilipinas. Nga diri pwede didto iton mga national highway. Pati kunta gihapon ini, ano, lakip na ini iton nga mga tricycle, pero dinhi ha aton diri ito nahihimo kay ano, usa man la dinhi it at kalsada. No? Kasi iton ginkakalawan naman daman hini, amo in iton aton daman safety, ano, kaligtasan ngahaw mismo iton mga motorista. Sige, adi, nag-uuran la gihapon didi ha gawas, ano, nasiring naman iton DOST PAGASA. Posible kuno may-ada bagyo nga makasulod hiton PAR, yana naman nga Enero. Posible may-ada usa. Uy, aadi man. Iton mga direksyon, pwede kita mahagip. Pwede liwat diri. Ano? Ura-ura man. Nahingad iton kanan Samar Island. Posible matara dida. Pero sana diri, ano? Pero yun, posible may-ada usa nga bagyo nga makasulod hiton PAR. Okay, no? Nasiring daman nga iton uran, iton madampog nga kalangitan, expected na ini haros hiton bug-os nga Pilipinas. Dara hiton nga mga weather systems, ano? Shear line, amihan, and easterlies. Para naman didto naton mga nagbabakasyon. Duha na la ka adlaw, mapasok na kamo. Labi na naton dida mga estudyante. And speaking, ano, hiton aton mga estudyante, aton mga binakasyon nganhi ha aton. Sige na iton pagkagikan. Aton mga estudyante nga adto ha iba nga lugar naman naeskwela, ngan parehas man gihapon aton mga nananarabaho ha gawas hiton aton naman probinsya nga dinhi nag-spend han Pasko ngadto kan New Year, tikang kakulop nga adlaw, sige na aton pag-exodus. Ngani ano, bisan makuri ngani an kuan, makuri kaya an dida ha pagtabok tikang ha Ormoc, ngadto naman ha Cebu, kay an akon ngani anak kay yadto man ha Cebu naeskwela. Ano, waray na hiya hiabot, alas 6, ano ito hiya, ala 1, ginikan dinhi ha Borongan, tas nakada na hiya ha Tacloban han mga alas 5, pagpalit naman niya hin ticket para hiton nga fast cut, tikang ha Ormoc nga biyahe, tipakadto naman ha Cebu, fully booked na. Ano, so nakasakay hiya dida han alas 5 han kulop. Imagine, ato niya paghiniha, pagtinambay, na-stranded hin pira ka oras dida naman ha Ormoc. Tikang han alas 8 han aga, ngadto ka alas 5 ha kulop. Dara kay puno na adton mga sasakyan. Ano, nga natabok tikang ha Ormoc, ngadto naman ha Cebu. Nga hin yana naman, kay may-ada liwat niya, niya ka-boardmate, an iya boardmate, in yana daman adton biyahe, aada liwat yana na-stranded dida daman ha Ormoc. Kay dara hiton kagidadamo hiton mga pasaheros yana dida hiton mga pantalan, no? So, kay siyempre, asya man la kunta, ano, kay kailangan pag New Year, ada man kita hiton aton pamilya. So, ikato, nagtikang han pagkagikan, pero nagtikang na adton paghuot, pagkapupuno hadton mga pantalan, mga pier. Tapos yana kuno mas mamadamo pa adton mga pasahero. Didto naman hiton pier ha Ormoc, tipakadto naman ha Cebu. Wara daman hira pakakasakay. I don't know kon makasakay yana nga kulop pa. Napakiana naman hira, may-ada ba kuno flight from Ormoc to Cebu? Waray man, ano. Nag-search daman ak, talaga didi ha Tacloban la ngadto ha Cebu. No? May-ada gad, may-ada, ano pa daw lain. May-ada gad daman airport daman ha Ormoc, ano, pero diri daman ada commercial. May-ada gad, syempre, commercial, ano, pero diri ak private, no? It akon aram nakada pa talaga ha Tacloban para hin pag-eroplano. Sige. Oy, ano daw la, mga kasangkayan? Ano kuno, ate? Kitaon ta ba yana iton pinakasyahan nga supermoon? Yana nga tuig 2026. Yana kaya nga gab-i. First supermoon hiton 2026, ta kay madampog man ini hiton aton kalangitan. Dapat aton na ini kuno kitaon yana nga unina hiton alas 6 hiton gab-i. Pero parang magigin imposible, ano, kon mauran ngan madampog iton aton kalangitan. Pero let's try. Bangin man la naton kitaon supermoon. So, meron nga supermoon, ano, dako talaga iton bulan. Karuyag sidngon nahirani nganhi ha aton dapit. Jennifer Golmatico. Happy New Year sa lahat. O, adi di liwat hi Joey Miharito. Ano man, kumusta dida ito niyo break time, ito niyo merienda, yana nga oras, ah. Happy New Year, ma'am. Tikang ha Tolosa, Leyte. Evangeline Ubaldi Gudes, hello po, count me in. Let's go, idol. Hiton ano, hiton nga mga recommended tips, healthy tips hiton aton mga taga Department of Health. O, iton ngani nga ehersisyo, hi ako magtra-try ak. Kon diri, waray ko time pagkadi ha gawas, at least didto na la hiton balay. Grace Akla, Happy New Year, ma'am. Watching from Taguig City. At least mas maupay, ate, iton iyo panahon yana didto, ano, kasi nakakaapekto la ha iyo didto. Ano adto? Easterlies? Ay, amihan, amihan, Metro Manila. So, hi kami didi ha aton share line, asya nga mauran iton panahon, ano, tapos syempre, naapektuhan kita daman hiton nga amihan, asya ngani nga bawal iton pagbiyahe didi dapit ha Arteche, San Policarpo, Oras, Dolores. Tama ba, Dolores? Upod. Kay gibabalori iton kadagatan nga dahin 5 metros iton kahitas-on. Sige, an aton oras, mga ka-break time. 43 minutos na an nakalabay han alas 3 ha kulop. Bagat nasulog ano iton uran didi ha gawas. Sige, ngadi la anay kita. An aton pahalipay ha taramdan break time. Smiling. Iday may inaabat, inin kasi. Nasulog it uran didi ha Borongan. Mga tiunay ngan lus-ay para ha imo. Ikaw la an hiling ngan hingyap hinindutan ko. Kon maruruyag ka, mapakasal kita la. Intoy kon ako man an hingyap han kasingkasing mo, sarit la kanda nanay, tatay, kan Oh, nasiring hi Grace Akla, malakas ang hangin at malamig dito, ma'am. So, ha Taguig City, dara iton hiya hit amihan. Ano? So, hangin ngan mataghom, kanan amihan iton hiya. It didi naman ha aton, dara kay iton shear line. Iton ba nga nagtatapo iton, dida hit gintatapuan hiton amihan, nga hin kanan easterlies. Asya iton it shear line, nga anhi dapit ha aton nahatag hin mga pag-uran talaga. So, didto naman ha iyo kay amihan la, Grace. Asya iton nga makusog iton hangin. Asya iton nga kanan amihan, nahatag naman hiya hin makusog nga gale force. Nga nagreresulta naman hin mabalod nga kadagatan. So, mahagkot. Didi naman ha aton, somehow, naabat kita hiton nga mahagkot nga panahon. Ayaw kabaraka kay diri ka maaano. Smiling, maupay nga. And hi, Frederick Balbabuco. And happy break time, Eman Reyes. Thank you for the hearts. Mga Waraynon, kanta, istorya nga baton-baton. Salamat la, Iday, kay naruyag an im kag-anak. Kasiring ko hadto nga ako ira na malakak. Pagsarit ko ha ira nga ako mangangasawa, waray bumaribad kay karuyag ngay-an nira. Ano naman yana iton imo mga desisyon? Sigurado ka na ba in pagpakasal ha akon? Igin-andam mo na an imo pagkalugaringon, an pag-asawahan diri la masayon-sayon. Smiling, maupay nga karantahon, kamakaruruyag la pamation, ini an uso haton mga Waraynon, kanta, istorya nga baton-baton. Diri na magbabag-o iton akon desisyon. Karuyag ko na magpakasal ha imo dayon. Yana na an panahon nga matutuman an ngatanan. Dadad-on ko ikaw nga ngadto ha simbahan. Adios na ha iyo akon mga kasangkayan, mga kabugtoan, kag-anak ngan kapaturan. Ako in masulod na ngadto hin pag-asawahan, kay karuyag ko nga isurrender an ngatanan. Para naton mga parauma, labi na aton mga nagtatanom pa ngada yana. Ang karabaw. I hope tapos na talaga kamo han pagdalugi, ano, nga taranom na la. Maduruto, diri gud hiya problema. Napayatas, bisan kon mahalbo an hagna, daog niya an makina kon nagdadanas hin kangga, bisan mabug-at an karga. An karabaw, an sakayan han paraguma. Ha kalsada, usahay imo makikita. Nagdadara, may ngan lukad ha kaumhan, karga niya an pamilya nga nag-ataman ha iya, tipauli ngat ha ira. Mahinay gud la hiya kon magtrabaho. Pero waray la niya reklamo. An karabaw kinahanglan panginanuhon, ha sabsaban papahuwayon, ha lap-ogan papariguon. An karabaw, kon maurani misisirong, kon maadlaw hiya hahalinon ngadto'y lugar nga may lindol. Mahinay gud la hiya kon magtrabaho. Pero waray la niya reklamo. An karabaw kinahanglan panginanuhon, ha sabsaban papahuwayon, ha lap-ogan papariguon. An karabaw, kon maurani misisirong, kon maadlaw hiya hahalinon ngadto'y lugar nga may lindol. An karabaw kinahanglan panginanuhon, ha sabsaban papahuwayon, ha lap-ogan papariguon. An karabaw, kon maurani misisirong, kon maadlaw hiya hahalinon ngadto hin lugar nga may lindol. An karabaw. An karabaw. An karabaw And yes, Jane Rose Ligin Ubina Busa. Happy break time, Ate Daisy. Uy, humabol, Beno, mga kasangkayan. Our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa Taramdan Break Time, pan-weekend nga edition. Pero para to naton dida listeners, magpabilin la nga naka-tune in, mabalik kita ha aton naman masunod nga program. Kasugbong ha kahanginan, kataliwan la hin aton station break, ngan pira nga pahinumdom. And for our viewers online, catch us again at 5 o'clock this afternoon. Ha Taramdan naman, Ballroom ng Bayan and more. So, ini Daisy Lalosa Bilisar nasiring, thank you. Maupay nga kulop ha aton ngatanan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita, o, 2 minutos na la, ugsa mag-alas 4 ha kulop. Ngan para han aton mga balita yana. Suspensyon han biyahe ha dagat ha pira nga parte dinhi ha Eastern Samar dara hiton mabalod nga kadagatan, iginpagawas han Philippine Coast Guard. Ginsuspender hiton Philippine Coast Guard an ngatanan nga biyahe ha dagat ha pira nga bungto hiton Eastern Samar tungod han maraot nga kahimtang han panahon. Ini in dara han gale warning number 5 nga iginpagawas han PAGASA kanina han alas 5 han aga. Epektibo ini ha yana nga adlaw, Enero 3, 2026. An temporaryo nga pag-undang han biyahe han ngatanan nga klase hin sarakyan ha dagat ha Eastern Coast hit Eastern Samar. Sakop hini nga suspensyon adton mga ruta nga pabalik-balik ha mga bungto hiton Arteche, San Policarpo, Oras ngan Dolores. Sumala han Philippine Coast Guard, ini in dara hiton makusog nga hangin ngan balod nga dara hiton amihan o northeast monsoon. An nasabi nga pitad in subay hiton kanan headquarters hiton Philippine Coast Guard Memorandum Circular Number 02-23 o adton mga giya ha pagbiyahe han mga sarakyan ha dagat kon may-ada maraot nga panahon. Kasumpay hini, ginaaghat hiton Philippine Coast Guard iton mga operator hiton mga sarakyan nga magin extra vigilant ngan unahon iton kataluwasan. Samtang tutugotan la adton mga barko nga karuyag sumalipod o kumuha hin shelter kon hira in may-ada formal nga request ngan waray bitbit nga bisan ano nga kargo o pasahero. Magpapadayon la iton normal nga operasyon ha dagat kon magmaupay na iton panahon ngan may-ada panibag-o nga abiso tikang ha Philippine Coast Guard. Ngan samtang ha lain naman nga balita. Para han aton usa pa nga impormasyon, balita tikang la gihapon dinhi ha aton. Tikang ha Philippine National Police nga balita. Usa naman nga lalaki nga naatubang hin kaso nga frustrated homicide amo in gin-aresto han mga awtoridad ha bungto han Sulat. Malangpuson nga nadakop hadton mga elemento han Sulat Municipal Police Station in usa nga wanted nga tawo nga naatubang hin kaso nga frustrated homicide didto naman ini ha Barangay Ait, bungto hiton Sulat, dida han an kadakop ha iya kakulop han gab-i, January 2. An aresto o adton gin-aresto amo in usa nga 49 anyos nga lalaki, inasaw-an, parag-uma, ngan residente han nasabi nga lugar. Gindakop adton suspetsado ha gahom hin warrant of arrest para hin kaso nga frustrated homicide ha ilarom han criminal case number 14430 nga iginpagawas han Regional Trial Court nga may-ada iginmontar nga piyansa nga nagbabalor hin 72,000 pesos. An nasabi nga operasyon o Manhunt Charlie in ginpangunahan ni Police Captain Jose Lumain, Acting Chief of Police han Sulat MPS, kaupod an koordinasyon ha magkalain-lain nga unit han kapulisan sugad han Intelligence Unit, han ESPPO ngan sugad man Police Regional Office 8, ngan sugad man aton 801st Maneuver Company han Regional Mobile Force Battalion 8. Sumala han report, ginkasuhan adton suspetsa. Okay. Sumala han report, ginsumatan adton suspetsado adton iya mga katungod ha ilarom hiton konstitusyon adton Miranda rights ha pinulongan nga iya nasasabtan antes hiya dad-on ha istasyon ha Sulat MPS para hin kaangayan na nga pagdokumento ngan disposisyon antes i-turn over ha korte nga nagpalusad han warrant of arrest. Ngan samtang ha balita nasyonal naman. Igin-report han Philippine Coast Guard adton paka-recover hin gintatahapan rocket debris nga nahikit-an hin usa nga puro-pangisda ha kadagatan naman hiton Pangutaran, Sulu. Temporaryo nga aada ini ha kustodiya hiton barangay adton nasabi nga debris samtang ginaayos adton pormal nga pag-turnover ha Philippine Coast Guard kon PCG. Kasumpay hini, nanawagan an PCG ha publiko nga magin mabinantayanon, mag-ikmat ngan i-report in ano man nga mga kaduda-duda nga mga bagay nga ira kikitaon ha dagat para masiguro iton kaligtasan hit ngatanan. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga balita. Ini Daisy Belizar para han Radyo Pilipinas, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update.